1, 2. Breathe out. 3. Raise your heel. 4. Shift. So creating pillar geometry. That's why geometry in the 6th, 7th, 8th, 9th, 10th grade was important. And that's why painting and drawing is important, and also working in the kitchen is important. Kitchen work is very, very important. When you cut your vegetables, what is that? Alignment, geometry. Right foot on. Right foot is on. And apply the physics, the distribution of energy, so that you don't get hurt. Shift, shift, drop. आपका थाई जॉइंट्स अभी तक खुला नहीं है, आप उस डायरेक्शन में काम नहीं किए हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं किया है. Placing it and then shift forward, shift, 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 stretch. 1. So left leg is controlling, don't fix the left leg, get the left heel off, pull this to control the energy. 1, 2, 3, 4, 5. From here, shift, place. I was telling, right? Distribution of energy, use the physics. Why you are not able to lift? Because you are not either pulling, you are not giving a pressure to go up. Come on. Come on. 1, 2, करिए, होगा. 3, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी नहीं लग रहा है. 3, 4, 5, इसमें से कोई दूसरा आसन दिखाइए सर. 6, नहीं, यहीं से, वहीं पे. 7, नहीं, नीचे जाइए, नीचे और नीचे. हाँ, ये पोजीशन, ये देखिए. तो एक तो स्ट्रेट हो गया और एक ये हो गया सेकंड. 2 पोजीशन है इसमें. One, 2. So 1 is your straight. Another one is dropping. So since it has 360-degree range of motion, you need to control that range of motion by your intelligence of the mind. Clear? Yes. Go again. 1. If you're not able to do with the 2, do with 1 leg. 3, 4, 5. Very good. स्ट्रेट कीजिए बॉडी, स्ट्रेट कीजिए. वो नहीं हो रहा है, वो गिर जाऊंगी मैं. हाँ उठ, हाँ होगा उठ. स्ट्रेट कीजिए, बस कुछ नहीं, दंडासना. हाँ उठाइए, इसको उठाइए. हाँ मैम गिर जाऊंगी, पकड़ना मैम. हाँ बस हो गया. बस रिलैक्स्ड. गुड. लेफ्ट लेग. चलो लेफ्ट लेग ऑन. Breathing in, breathing out. Wait. Breathing in, breathing out. Breathe. Breathing in, breathe out. Shift. Keep the back foot fixed. Hold there. 1. Pull the rope. 3. Raise your heel. 4. Shift. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Inhale, come back. Exhale, release. Take the fabric back. Raising your heels. Jump 3 feet or 4 feet apart.
From here, start moving down and don't get stuck with your feet. So take the toes off and come on the heels and start moving down. Stay here, not touching the butt down. Stay. 1, 2, pulse. 3, 4, 5, 6, 7. Go back. Bend the right and take the left back. Immediately to the counter position. Get your head between your arms. Back to your breath. Breathing in. Breathe out. Breathing in. Breathing out. Breathing in. Breathe out. Breathing in. Breathe out. Okay. Right elbow is down. Right elbow is down and the left hand is away. Not much work with your aerial, but yes, you can extend the left hand away. Right elbow is down. And from here, turning around. Okay, now see, you will go back, shift the lower back, and now placing your both the palms behind, raise the lower back up. After this, drop your leg, both the legs, coming into Purva Utthana Asana position. Purva Utthana Asana position. You can try with first one leg. Try with one leg, arranging the hands. 1, 2, one leg. Raise the lower back. 3, raise the lower back. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Release down. Keep the butt there, legs there also. Legs up, butt down. Legs are up and butt is down. So lock the fabric. Stay. Both the hands stretching away, chest is open. 1, 2, 3. कुछ सीखा है एंटायर 6 मंथ्स में, तो वो 2 मंथ्स, हाँ, तो 2 मंथ्स में जो सीखा है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं. गो टू द साइड ऑफ द क्लास एंड प्रैक्टिस इट. 3, 4, 5. Slowly release, relaxed. Turn around. Reverse order. Widen the legs. We'll reverse the order. So from here, shift back, shift back, shift back, shift back, and drop the head, lift the chest, pull the fabric. 1, 2, 3, 4, 5, bend the legs. 6, bend your legs, fix the foot, raise the chest up. Head is on the floor. 1, get the head on the floor. 2, lower back is up. Raise the lower back, head is on the floor. 5, 6, 7, 8, 9,
10. Exhale and release. Relaxed. क्या समझ आ रहा है एरियल से? पोजीशन तो वही है ना, पोजीशन तो वही है ना जो हम फ्लोर पे कर रहे हैं। तो अभी सीलिंग से जब आपको कुछ सपोर्ट दिया जा रहा है तो फिजिक्स के टर्मिनोलॉजी में क्या हो रहा है? फिजिक्स के टर्मिनोलॉजी में क्या हो रहा है? मैं बोलती हूँ ना, बैक बेंड में डायरेक्ट मत जाइए, अपवर्ड ऊपर खींचिए। तो ये आपको सिखा रहा है कि अपवर्ड एनर्जी बहुत इम्पॉर्टेंट है ना, क्योंकि बिना हाथ ऊपर किए हुए, बिना हाथ स्ट्रेच किए हुए आप क्या करते हैं, पीछे लटक जाते हैं। मतलब उसको बोलते हैं लटक जाना। ऐसे होता है ना, बस में लटक जाते, वैसे लटक जाते हैं। वो योगा नहीं है। अब जब आपको ये करना है तो बस ये किए हुए। अब यहाँ जब आपको होल्ड करना पड़ रहा है तो आप ऊपर उठा पा रहे, जो लोअर बैक आपका ऊपर उठ नहीं पा रहा है, तो ये जो है ये खींच के आपको ऊपर उठाने की कोशिश कर रहा है। दैट्स ऑल। सो दिस इज जस्ट अ करेक्शन इन योर पोजिशन, द एरियल क्लास। क्लियर?